Сен тюз этмейсе. Мен айтханча этеме. Огъай, алай этмейсе. Берчи бери. Огъай, мен кесим этеме. Айтчы, къайры къарайса алай джити? Кимге къарайса? Мен, мени багъалы къызчыгъым, таулагъа къарайма. Къарачай таулача бир ариу таула излейме да, джокъду былайда аллай зат. Бизни кесибиз мында болгъанлыкъгъа, джюреклерибиз Къарачайда, таулада къалыб кетген. Атча, атча, Кавказда таула алай ариумудула? Эй, джашым, анда джангыз Минги тауну багъасы тау болмаз дунияны башында. Аны ариулугъу, эки тёппеси барды Минги тауну. Башлары уа асыры акъдан, акъылман къартны чачындан акъдыла. Минги тау мийикден кёкге джете турады. Ортасында аны аллай ариу гоккала бителле, джаз чакъгъан гоккала. Этеклери уа джайны джылыуу, ол биз бек сюйген джайлыкъла, Бийчесынла, Ташлы сыртла, Тамчы башы. Аллай джерлерибиз барды анда. Суу анда, джашым, земзем сууча, сууукъдан бузча, татлыдан балча. Эй, анда бизни тауларыбыз бизни алкъа унутхан да болмазла, джашым. Атча, биз ары къачан барлыкъбыз? Да къайдам, къызым, мен энди ол насыбны кёрлюкмеми? Сиз а унутмагъыз, сизни туугъан джеригиз Къарачай таула, Кавказды. Аны унутмагъыз. Атча, мени чагам доппукъ болгъанды. Бер къарайым, къызым. Атча, мени чагам да болгъанды. Джашым, сен эр кишисе. Сен чагангы да кесинг хазырларгъа керексе. Чагангы, кюрегинги, сенегинги да джарашдырыб, эр кишича алай джашаргъа керексе. Сен эгечликлеринге кесинг болушургъа керексе. Сен къарачайлыса, эр кишисе. Кел, кёргюзтейим, къыйын зат джокъду былайда. Олтур ма былай. Ай, аламат. Башлачы ма былай. Тик салма. Хы, ма алай. Атча, атча! Ай, аламат, аламат. Бизге, бизге бердиле, эркинлик бердиле къайтыргъа. Не бердиле, кимге бердиле? Кавказгъа къайтыргъа эркинлик бердиле, указ чыкъгъанды. Я мени джаратхан уллу Аллах. Биз къайтабыз. Биз да сау-эсен джетдикми бу кюннге? Къор болайым сыйлы Аллахха. Балаларым, эркинлик бергенле ызыбызгъа къайтыргъа, Кавказгъа! Кавказгъа! Кавказгъа къайтыргъа! Балаларым! Кавказгъа! Салам алейкум, Аслан! Неди бу къычырыгъыгъыз, сыйытыгъыз? Ангыламайма, джылагъанмы этесиз, къууаннганмы этесиз? Сюйюмчю хазырла, Назир, сюйюмчю! Кавказгъа къайтыргъа эркинлик бергенле бизге! Къалай да алай болгъа амал джокъду. Ким айтхан сизге бу иги хапарны? Ол кертиди, ма указы. Къайда, къайда, не къагъытды бу? Къайда эртденли къычырыкъ-сыйытха келдик? Не хапар, иги хапар, кёрейим бу хапар а. Былай кёзюм бла кёрмей, былай бир окъуб, былай бир кесим да бир къарайым. Аллах, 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 Аллах. Джетдиргеннге, я Аллах, къурман джанынга, къурман джаныгъызгъа, бюгюн иги хапар айтханыгъызгъа. Былай кел, балам, былай кел. Джуртубузгъа барабыз, юйюбюзге барабыз. Ой, джуртум, ой, Къарачайым, ой, Кавказым. Кюнюгюз ашхы болсун. Ашхылыкъ кёрюгюз. Тамадагъа ётерге боллукъмуду? Ким дерикме? Председатель колхоза Аслан Умарович. Бусагъат сорайым. Сизге Аслан Умарович келгенди, кирирге боллукъмуду? Ётюгюз. Сау бол. Салам алейкум, Исхак Раззакович. Алейкум ассалам. Мен сизге миллетими ыразылыгъын билдирмей кеталмадым, Исхак Раззакович. Ангылайма. Не эте жашайсыз? Андан башха не къайгъыгъыз барды? Олтуругъуз. Аман жашамадыкъ иги адамланы кючюнден. Эшитемисе, эки чай. Хо, аман да жашамагъанбыз. Энди да жашарыкъбыз. Мени сизге, къарачайлагъа, аталгъан уллу умутларым барды. Сиз керти адамсыз. Сиз республиканы дагъанысыз. Къаллай умутла? Кимле бла? Билемисиз, Аслан Умарович, мен сизге Къыргъызияны эм ариу жерлерин сайлагъанма. Республикада эм битимли, эм бай, эм иги жерле. Ма былайлары. Ыразысыз да? Сый бергенигизге, жер юлешгенигизге бек ыразыбыз, алай а жерни татлысы да, татымлысы да анда, Къарачай таулада, Кавказда къалгъанды. Аслан Умарович, мен аны ачыкъ жюрекден айтама. Биз сизге автономиялыкъ да тилегенбиз. ЦК-да ол тилекни къабыл этгендиле. Эх, Исхак Раззакович, мени миллетим ол затха къарарыкъ тюлдю. Къарачайны жюреги кирсизди, тазады. Энтда Къарачайны жюреги Кавказдады, Къарачай таулада. Автономиягъыз ючюн Аллах разы болсун, сау болугъуз. Миллет бек къууаннганды, къайдан эшитген эселе да. Алай а, сагъыш бир эт, къарачай атны атламын билип, къарачай итни тауушун эшитип, къарачай ийнекни бышлагъын ашап, къарачай къойну жауурун къалагъын кёрген адам башха жерде автономия деп сакъларыкъмыды? Ол малланы, ол итлени, ол атланы биз 2000-ден артыкъ жыл къурагъанбыз. Сау болугъуз, болушхансыз, сёз жокъду, энди мен барайым. Энди къалалмаймысыз? Бек разы боллукъ эдим. Угъай, ангылатдым. Къарачайлыланы жюреклери Кавказ таулада къалгъанды. Иги жолгъа барыгъыз сора. Къалыгъыз, Къууанч. О, мени жаратхан сыйлы Аллахым! Меннге бу кюнню берип, 14 жылны ичинде кюсеп тургъан тауларымы кёргюзтдюнг. Минги таууму кёргюзтдюнг. Кирсиз солуууму солутдунг. Къурман болайым мен сеннге, сыйлы Аллах. Ыразыма, ыразыма, ыразыма. Хош келдигиз! Къалдыкъ да, элибизге, жерибизге, къызларыбызгъа. Бизни юйкен къарнашларыбыз, сиз элигизни сагъыннган дайым, бизни мурадыбыз эди сизни кёрмеге. Язлыкъны кюнюнде биз сизге ялгъышны яшалмай ёралмыз. Бизим къарнашларыбыз къарачайлар. Аллахха шукур деп айтамыз бирге болгъаныбызгъа. Энди биз сизни къарнашлап чакъырабыз тепсиге. Ай, Аллах разы болсун. Хайда! Хай, хай! Бисмилляхир-рахманир-рахим. Атта, энди уа биз къайры келгенбиз? Бу уа неледиле? Балаларым, озгъан заманны тарихин билмей, джангы келир заманнга киши оноу этиб джашаялмагъанды. Бу бизни кешенелерибизди. Ата-бабаларыбызны джатхан джерлери. Мен аланы юсюнден да айтырма сизге хапар. Бусагъатда уа дуа. Амин. Бисмилляхир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, я ахляль къубур, ва инна иншаллаху урбатакум ва джааляль джанната масуакум. Аллахумма гъфир лахум вархамхум ва таджаваз анхум. Аль-Фатиха. Гъайриль магъдуби алейхим ва ля-даллин. Амин. Балаларым, бу дуниягъа айтылгъан къарачай къызны Гошаях бийчени кешенесиди. Ол керти ариу, сыйлы, акъыллы, батыр къыз болгъаны себебли, къарачай халкъ аны унутмайды. Атта, ата-бабаларыны юсюнден хапар айтырыкъма дединг да? Айтырыкъма, алайда айтырыкъма. Бек узунду хапарым. Эндиги тынгылагъыз барыгъыз да. Биз 2000-ден артыкъ джылны ма бу тауланы иелери болуб джашайбыз. Ма бу тауланы ариулукълары, кертиликлери, тюзлюклери дунияны хаманда кёзлерин къаратыб тургъанды. Алай биз бу таулагъа кишини иймегенбиз. Кишиге былайда иелик этерге къоймагъанбыз. Эшитемисиз Къобан сууну бу ариу, бу татлы ауазын? Ол къуру суу тюлдю. Ол таууш къайдан келеди, атта? Минги таудан, Къарачай тауладан, ата-бабаларыбыздан. Ол макъамны ала бизге ариу, кирсиз этиб къоюб кетгендиле. Атта, анда да бар эди да суу. Ай, балала, мен бу сууну 14 джылны сакълагъанма тюшюмде кёрюб. Бу бизни къан тамырыбызды. Биз Къарачай таулада Минги таусуз, Къобан суусуз онглу миллет болуб джашаяллыкъ тюйюлбюз. Ала да бизге бек тансыкъ болуб сакълагъанла. Ичигиз, балаларым, сиз да ичигиз да кёрюгюз. Я мени джаратхан сыйлы Аллах, меннге бу кюнню бергенинг ючюн сеннге разыма, сыйлы Аллах. Ёзенлени, кенг тюзлени сусапларын къандыргъан, Минги тауну джюрегини къан тамырыса Къобан. Къарачайны Къобаны, Минги тауну кёк къаны, алгъышлары къартланы, таркъайма минг джылланы. Орайда, райда, орайда, орайда, райда, орайда, алгъышлары къартланы, таркъайма минг джылланы. Сынамазча халкъым къуллукъ ёмюрде да болмасай, этиб турсанг халал къуллукъ, разы турур Къарачай. Къарачайны Къобаны, Минги тауну кёк къаны, алгъышлары къартланы, таркъайма минг джылланы. Орайда, райда, орайда, орайда, райда, орайда, алгъышлары къартланы, таркъайма минг джылланы.